Uani sapaatip akunnerani marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatitagut maanna eqikkarlugit takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Aviaja, ullumi meeqqat ulluat. Ja. Sooruna pingaaruteqartoq meeqqat ulloqarnissaat? Tassa siullermik oqaatigerusuppara oqartoqarsinnaavoq marlunnik ulloqarluta. Meeqqanut ulloqarluta. Tassa ullumi meeqqat ulluat tassa tamanut soorlu nuannaarfik, taavalu november 20-ani, november 20 tassaavoq meeqqat pisinnaatitaaffiisa ulluat. Taamaammat ullumi ulloq imaanneruvoq soorlu eqqaasinneqartarpugut meeqqat qanoq pingaartiginerinik. Taavalu aamma meeqqat peqatigalugit, sammisaqaqatigalugit, naleqartillugit pisinnaagatta tassa taamatut eqqaassutissatut aamma atorneqartarpoq una ulloq. Sammisat assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit. Taavalu aamma oqariartuutit assigiinngitsut oqinnerulaartut ullumi aamma apuunneqartarput. Taava november 20-ani ukua ilaatigut pisinnaatitaaffinnut tunngasut sakkortunerulaartut oqariartuutaasarlutik. Ukiut ingerlaneranni taamatut meeqqanut ulloqartitsisarneq allanngoriartorsimava? Isumaqarpunga imaattoq, kommunit assigiinngitsut taavalu aamma ilaqutariit angajoqqaallu assut pingaartitsisarnerat ersarissigaluttuinnartoq. Aaqqissuussinerit nuannersorpassuit pisarput, kisianni soorunami corona malunnaataalaarnikuuvoq. Kisianni malunnarpoq assut pingaartinneqartoq nunatsinni. Taamatut ulloqartitsisarneq ila ukiumut ataasiaannarlutit novembari eqqaassanngikkaanni juunimi naammappa? Soorunami taanna apeqquserneqarsinnaavoq ila, eqqaamavara ukiut kingulliit oqariartuutigigipput, arlaqarluta una eqqaamassavarput ullut tamaasa meeqqat ullorisariaqarpaat. Imatut pinnagu soorunami ilaatigut meeqqat ulluat aamma atorniarneqartarami soorlu tunissutissianik tunisillutik nereqatigalugit ilaat ilanngullugit, kisianni una pineruara ila meeqqat qanilaarfiginissaat tusarnaarnissaat taanna ullut tamaasa pisussaavarput tassami soorunami. Taava taamatut ulloqartitsisarneq sunarpiaruna siunertarigaa? Tassa 1925 pilersinneqaqqaarsimavoq, taava nunat 54 isumaqatigiissutigisimallugu taamaaliortassallutik. Taava taamaalillugu nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat ullorilernikuuaat. Tassa meeqqat pitsaasumik inuuneqarnissaat eqqaassutigineqartarpoq tassani. Taavalu meeqqanik aamma malunnartinneqartarnissaa tassa. Meeqqanik malunnartinneqassaaq kisianni aamma inersimasunut eqqaasissutaassaaq. Taamatut. Aap. Suu. Ullumi taava ilissi MIO-minngaanniit qanoq malunnartippisiuk? Ja, tassa uagut mianersuutigilaartaratsigu Nuummi kisimik, ila, Nuummi allaffeqariaratta Nuummi kisimik pisitsinissaq. Taamaammat immikkut aaqqissuinngilagut, kisianni ulloq atorparput oqariartuuteqarnermut. Taannalu oqariartuut apuussarput ullumi imaattoq. Meeqqat inersimasumut tassami meeqqat arlaatigut aliasuuteqarunik imaluunniit ajornartorsiuteqarunik inersimasunut saaffiginninnissaanut eqqaasitsivugut, taavalu inersimasut taanna eqqumaffigissagaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma suleqatigullu tassa ukua meeqqanik assigiinngitsutigut meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissiviit soorlu Nakuusakkut, Foreningen Grønlandske Børnikkut, Røde Kors allallu taakkua peqatigalugu aamma oqariartuuteqaqatigiippugut tassa akaareqatigiinnissaq meeqqat akornanni inuiaqatigiinnilu imaat eqqaassutigaqullugu tassami. Taanna immikkut aamma oqariartuut apuupparput. Aap. Atagulu ullorsiortut maanna takulaariartigit tassa meeqqat. Qaqortumi meeqqeriviit ilaat Aqqaluk suleqatitta pulaalaarpaa. Taava maanna meeqqat ulluanni sussavisi? Arsaattarfiliakaangajaleqaanga. Taava arsaattarfimmi sammisaqartinneqassapput assigiinngitsunik, tusarpara aamma pississaaruteqassasoq, taava aamma tappikani nerritissuugut. Nunatsinni piileerataarama aquttakka. Aamma sukkasuukkuluumik ingerlasarpoq. Siui ingerlagaangama ikittarpoq. Najannguaq, meeqqat ulluanni susarpisi? Pinnguartarpugut. Pilerisoqqatseqqaat ilai oqalupput inivisserpunga toqorlut. Aa, ima meeqqat ulluanni pilluarit taava. Aa, qujan inivisseerama nasuiateqita. Ila ullumi meeqqat ulluaratta meeqqat tamarmik ullorivarput taava. Aa, ia. Paasinnilerparput. Meeqqat ulluanni susarpisi? Misissuartarpugut. Aamma susarpisi? Qusugiannik alakkaasarpugut. Meeqqat ulluarnissaanut ai piareersaatigut ullorsiortussaagatta nuannisarluta, qitillita soorlu nipilersortoqassooq taamatut. Ima piareersartarpoq. Meeqqat pilluaritsi. Pilluarit. Inequnat. Allan, illit arlaatigut meeqqat ulluat malunnartittarpiuk meeqqannut immaqaluunniit nammineq illit arlaatigut iliuuseqarfigisarpiuk? Meeqqat qanoruna massakkut 13 og 11 taavalu 21 taava, ullumikkut malunnartippallaanngilaq. Sunaaffa ukiut 100-nngulerpoq taanna meeqqat ulluat. Ja. Aatsaat. Ullumi uanga taava imminut meeraagama snescootererpunga nuannisarlunga. Illimmi Stormi? Uanga suliffinni akunnattooqqasartarnermik, tassa uanga suliffiga ulloq unnuarlu suliffiugami. Taamaattumik aamma ila inuppassuullutillu. Susoqariataaraangat taava susoqartarami. Taamaattumik. Ja, immaqa qanoruna ilaasa oqartarama ataatarsuarput. Taava Kalaallit Nunaanni meeraqarnerpaat ilagiunarpaannga. Storm Ludvigsen, tassa oqareerpugut nersornaasigaasimassutit Lions Clubiminngaanniit. Nersornaaserneqartussanngorlutit paasigakku. Qanoq paasitinneqarpit? Nalulluinnaqqissaarpara, immaqa tippinigut qinunikuugatta, imaluunniit qinunikuugama taava pajunneqarnikuuvugut, taava, ja, taava Aapia sianeq alakkalaarumallugu. Tassa alakkarput taava immaqa ullaakkorsiortarfiani iserama kinguninnga oqarpunga tassa eqqarsarneq tippinik pajuppaanga torrak. 50-inik pajunikuugama taava immaqa aamma 50-inik pajoqqippaatigut. Taava oqarfigeqqammerpunga allaffimminni ingeriarlusi immaqa. Taava oqalulerama. Suleqatinik immaqa qaaqquseriarlutik. Aamma suu. Nå, ajunngilaq aariarlugit. Marluk qaaqqusereermat marlunnik Taanna oqaluleq. Nå, taava nassuiaappaa Lions Clubbi tassa 1919-imi aallartissimasoq tamakku taava, nå, soorunami taava tunissut, naasut, ila naasunnappunga aamma taavalu una imaattoq. Aamma immikkut. Nuuk Centerimi pisiutissaq. Aap, gavekort. Gavekort tunivaanga aamma. Taava taanna tassa imaattoq. Oqarpunga. Tassa oqarfigaanga aajuna benzinasiutissaq. Naamik, uagut sullittagut pillugit taamatut tunineqarpunga taakkununnga atorumaarparput. Aap. Aamma quju, taava. Torrak. Isumaqarlunga tippit uani qujanaaruttortaat tippit. Ukiorpassuarni tassa angerlarsimaffeqanngitsut imigassamillu atornerluisut sullittarpatit. Qanoruna tassunga killissimavit, taannartaa qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa siullermik 2003 katsorsartereerlunga naammassigama eqqarsarpunga, nå, uanga aamma inuiaqatigiinni pisariaqartitsineq ikiuinera aallartittariaqarlugu. Taava Taamanikkut sullissivimmi sulillunga 2006-imi aperineqarpunga angerlarsimaffeqanngitsunik unnuisarfissamik pilersitsiniartut peqataaffigerusunerikka. Taava tassa akuerivakka. Taamanikkut aallartippugut inuit qulingiluaalluta. Taava september 2007-imi december 14-ianni eqqaamaqqissaartarakku. Suleqatiga taamaammat Pia Johnsen sianerpoq. Storm unnugu ammalerpoq. Okay, sumi, pilutami. Torrak, sulisussaqarpugut, naamik. Taava biilerlunga Brugsenip saavanut. Taava siggarfigaarluta. Sulerujuppit? Ja, ikiniaat. Taamaalilluni inuit sisamat sulilerput, taava pilutami. Taamanikkut aamma sovebrugsenimi tunisippugut qulit Ittuminngaanniit, qujanaq taamanikkut. Taava taamanikkulli, kisianni 2008-mi pilutaq atornera eqqarsaatigileratsigit imaattoq maani apersortitat aallartippata festisaali amigaataasussaammat taava allamik nuuttariaqassagatta. Qujanartumik taamanikkulli nuuffinnooqattaarpugut. Maannakkumut arfineq-pingajussaagunarpoq nuuppoq. Aap. Taamatut angerlarsimaffeeruttarneq, qanoruna tassunga killittartut, ilaa illit qanimut sullitarivatit. Qanoruna tassunga killittoqartartoq, oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna? Assigiinngitsuupput ataasiinnaanngilaq. Ilaatigut ilaqarpugut, immaqa tjenesteboligeqartut. Taava napparsimalerlutik imaluunniit suliffimminni arlaatigut soraarsinnaallutik. Taava anisitaasarput. Taava saaffigisarpaat taanna, takanna imaattoq kialaarfik. Taava ilai immaqa atornerluineq aallaavigalugu angerlarsimaffigisamik nipiliorpallaarneq aallaavigalugu taava anisitaasariaqartarneq. Taavalu aamma avinneq. Taakku aamma taakkuukkajunnerusarput. Taavalu amerlasuut aamma sinerissaminngaanniit, sineriamminngaanniit Nuummut tikeqartut. Taakkuupput. Aap. Torrak, tassa massakkut takusaqalaassaagut Storm Ludvigsenip nersornaaserneqarnissaanut innersuussisuuvoq Anni Dahl. Taannalu aperaarput sooq Stormimik innersuusserusussimanersoq. Siullermik Facebookimi periarfissinneqariarama innersuussisoqarsinnaasoq. Tassa eqqaasara siulleq Stormiusimavoq. Isumaqarama akuttusoorujussuarnik inoqartartut taamatut tunniusimalluinnaqqissaarlutik suliaminnut oqimaakkaluaqisunut aamma suliniuteqarsimasunut. Tassa Stormi piukkussimavara taamatut innersuunneqarnissaanut. Innersuukkakku qanoq allaaseriviuk? Innersuukkakku allaaserivara nammineq inuttut tassami killiffigisimasaannik, ullumikkumut killiffigisimasaa eqqartorsimavara taavalu suliniutaa qanoq sullitaanut isumaqarluinnartigisoq aammalu minnerunngitsumik Nuummut annertuumik sunniuteqarsimasoq inupparpassuarnut angerlarsimaffeqanngittuinnarnuunngitsoq aamma allarpassuarnut nalunngilara saaffigineqartartoq kikkorpassuarninngaanniit. Ja, Stormi, ilinnut innersuussisut takoqqammerparput. Suliatit taamatut isiginiarneqartarsimaneri qanoq ippa? Siullermik qujavunga Anni Dahlimut. Uani isiginiarneq taanna apeqqutaavullaanngilaq. Kisianni ikiuineq taanna nuannernerpaasarami tunniussisinnaaneq taavalu tunisinneq ila. Qungujuk nuannernerpaasarpoq. Nuannaarneq, qanilaarneq. Tassa, no, taanna naammappoq. Maanna Kangerlussuarmut attaveqarfigissavarput pisuttuartartoq aamma timersoqatigiit kattuffiata pisunnermik unammisitsinerani pisuttamik taaneqartumik Kangerlussuarmiit aaqqissueqataallunilu peqataasoq Else Maria Gundersen. Else Maria, hallo, tusaavinga? Ja, tusaavakkit. Kingullermik maajip 18-ianni oqaloqatigigatsigit pisunneqqusaannermut peqataasussanngortusi. Maannalu ilissi ullut arfineq-marluk ingerlaneranni pisuttaqattaarnissinni katillugu 3438 kilometerit pisussimavusi. Tassa imaappoq Kangerlussuarmiit Danmark tikingajallugu isorartussuseq pisussimavarsi. Qanoq ippa? Assaanngasak. Pikkunaqaaq, suu, tupannaqaaq taama amerlatigisut kilometerit registrerneqarsimagami Kangerlussuarmi. Aap. Tassa taama pisutsigisimanersi qanoq piviusunngortippisiuk? Tassa taamanitulli eqqaanikuuara, Messengeri Facebookilu atuinnaavillugu taanna atornerullugu tassa saqqummiunnikuuakka pisuttaqattaartitsinerit, arpatsitsinerillu. Kangerlussuarmi taanna qanoq soqutigineqartigiva innuttaasuninngaanniit? Atorluarneqartorujuuvoq takuat, 25-ani Grønlands Idrætsforbund opdateriimmata itsinngorsimasugut assut Kangerlussuarmiut aalaaluttorujussuanngorput. Tassani malunnarpoq. Atuarfik ullaat tamaasa 50-it tungaanuullutik tassami atuartut ilinniartitsisullu pisullattaartaqattaaginnaavissimapput. Taavalu meeqqerivimmiut aamma kajumissaarnikuuakka tassa ilimagivara aamma atorsimassagaat. Amerikkarmiut timmisartui aamma maaniittut, Amerikkarmiut sakkutuut karantænerlutik, 40-kkaajusallutik. Nassiunnikuuakku aamma linki atorluaqqullugu. Aa, kakkaak. Taava katillugit qassit peqataappat? Kisitsisaatigiviuk? Naa, kisitsisaatiginngilakka, nalunngiinnarpara tassami amerlangaatsiartut peqataarpasittut. Okay, taava pisuttarnersi ingerlatiinnassamaarpisiuk? Tassa pisuinnaavittuuvugut, imaat, immitsinnut allaffigisaqattaartuaannavippugut, weekendimi sussama sumunngassaagut taamatut tassa ingerlaruusaaginnaavittuuvugut. Nalunngilarput Kangerlussuaq issilertartorsuusoq ukiukkummi. Ukiukkut oqorsaannartarpugut, tassa ukiukkut aamma pisuttarpugut, aqisserniartarpugut, suut tamaasa angusarpagut. Aap, umimmanniarnermi aamma pisuttarsimassaqaasi. Suu, tassa aggustip aallaqqaataa utaqqiinnarparput, sungiusaruusaarpugut 8-12 tiimit aavartaqattaarnissatsinnut. Torrak. Tassa Kangerlussuarmut taakku peqataasut agguaqatigiissillugu 7,5 kilometerit pisussimavaat inuk ataaseq taakkua kilometerit katillugit kisissagaanni. Torrak. Suu, torraasorujuk Kangerlussuarmiupajuit. Aap. Torrak. Tassa Kangerlussuarmut attaveqarfigissarput pisuttuartartoq aamma timersoqatigiit kattuffiat pisunnermik unammisitsinermik pisuttamik taaneqartumik Kangerlussuarmiit aaqqissueqataallunilu peqataasoq Else Marie Gundersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Massakkullu tassa Alan Fitness GL-imut saariarta. Corona pillugu ataatsimoorfiusoq matuneqariasaarpoq tallimanngormat. Qanoq ippa taamatut matuneqariasaarluni? Qanoruna ulloq unnuarlu ammasuugatta. Taamannak matuneqariataarluni qanoruna iserfigalugu inuuneqanngitsoq, soqanngitsoq, qanoruna takujuminaatsorujussuuvoq. Taava nuanneqaaq ammaqqikkatta. Arlaatigut piareersimaffeqartarpisi ila corona siorna takkuppoq. Taamaattoqariataarnissaanut piareersimaffeqartarpisi? Suu, tassa uani allannguutigut soorlu qanillavallaannginnissaq taavalu eqqiluisaarnermut taavalu assersuutitut arpattarfiit imannak eqqusinnikuuagut, imminut qanippallaassanngimmat assigiinngitsutigullu atortorissaarutit nikerisareerlugit qanillivallaannginnerup atatinniarlugu. Taakkua tassa innersuutit malillugit ingerlannikuuagut. Taavami una eqqarsaatigalugu soorlu timigissartarfiuteqarput ulloq unnuarlu ammasartunik. Nammineerlutit piffissaqarfigisarpiuk timigissarnissat, immaqa timit aalatinnissaa? Ja, tassa qanoruna. Massakkut ullaakkut inoqarpallaannginnami akornuserneqarpallaarnani tassani aallarteqqippunga arpattalerlunga taavalu imminut paaralunga. Aap, kikkuunerusarpa soorlu timigissariartartut? Una nuannequtaavoq massakkut takusinnaasarput kikkut tamangajammik amerlasoorujussuit. Uagut Kalaallit Nunaanni imaluunniit eqqumaffigileernikuuarput timerput atortariaqarput aalanerusariaqartugut peqqinnissamut taavalu aamma immitsinnut. Una aamma nuannequtigigamiuk soorlu nalunngilarput sungiusaraangatta timerput kisimi aaqqissuunerput kisianni aamma qamuuna tarnikkut aaqqissuuttarpugut timerput atoraangatsigu. Tassa taanna aamma iluaqutigalugu amerlasoorpassuit sungiusariaqartarput. Soorlu Gunhildikkut 80 tungaanut ukiullit tassami sungiusarput suli. Aap. Taava inuusuttuararparpassuit aamma aallartinnikuupput. Taava siunissami takorloorsinnaavarput qanoq aalanerulissaasut. Aap. Soormitaava taama inuit timersorutitsigisut tassani? Nuanneruloorpaat sungiusarlugu timi atorlugu. Timerput sanaajuvoq aalasussatut taava atorluarlugu taamannak. Una nuannequtigaaq aamma soorlu sungiusartarfipput uagut imminut piumaffigineq. Taavalu imminut aalajangerneq taavalu angusat nammineq suliani angusinniaasani takusinnaalerlugit. Tassa taanna allaanerussutaa. Aap, ilissimi Aviaja siullermik timigissariartarpit? Tassa taakaniittartorujussuunikuuvunga. Kisianni oqarnittut taanna atorfiga initoorujussuunerata kingorna piffissaaleqineq uanga ajoraluartumik atorpara. Kisianni imaattoq. Allaffimmi pisortatta maannakkut kaammattorpaatigut suleqatigiulluta aallarteqqumisaarluta. Aamma pitsissimavaatigut imaattoq. T-shirtimik kiaguutissamik soorlu malunnalaarluni tassa aallartinniaritsi. Tassa piffissaq qanittumi aallarteqqinnissaq ilimanarpoq. Aa, illimmi Stormi? Suu, ukiut nutaat aallarterfigalugu imminut piumaffiginikuugaluarpunga aalaannikkut immaqa tassami. Kisianni milikartornikuugama. Taava Danmarkiliaqattaartariaqalaarlunga kapitikkiartorlunga. Taava taanna uniffiginikuugakku. Aap. Illuatungaani tamakkiisumik isigisaqannginnama. Taamaakkami aamma balancelulaartarama. Maannakkut kisianni atorluarpara manna pisuttarneq. Sivitsoriartorpoq, aamma ungasilliartorpoq. Tassanngaanniit taava nillertikkiartornerani aalaannikkut akornusersuiartortalerumaarpunga. Aap. Allan, unnuami ammasarpusi aamma. Ja. Kikkunukua unnuami trænertartut? Taanna qanoruna. Kikkorpassuupput, soorunami amerlanerit inuusuttuaqqat. Una assersuutigalugu sanerfigitinnikuugakkit unnuakkut pingasut qeqqa. Parnaaruttoorsimasoq. Taava takanungarpunga fitnessimut alakkaagartorlugu, okay, ikioriartorlugu. Taava iserama inuppassuk susunukua sungiusartut. Imaattoq medlemskabi tjekkertariaqarlugu ilumut ilaasortaavisi, amerlangaarassi, qassinngorami. Nuannerutaa una ulloq unnuarlu sukkulluunniit piumallerluni sungiusarsinnaagami. Aap, uterfigeqqissavatsigit massakkut taanut tassa Qaqortumut timersortarfiup timigissartarfia aamma atorluarneqartunut ilaasoq takulaassagatsigu timigissarnerullu inummut sunniutigisartagai pillugit paasiniassalluta. Kintsi, nukkassartarfimmi isilerpugut. Ja. Timersortarfiat nukkassartarfianut iserpugut. Atorluarneqartarpoq manna. Ja, nukkassartarfik atorluarneqartoq tasiivoq. Ullaarnani arfineq-pingasuninngaanniit atorneqartarpoq. Unnukkut timersortarfiit matinissaat tungaanut. Timersortarfiup timigissartarfiani nukkassartartut imaluunniit timigissartartut suumita aallunneqasarpaat? Timigissartartut inuit assigiitsigamik, taava malugisarparput assigiitsinik, assigiisartut aallaavigalugu assigiitsinik atiusartut. Ilai ukua arpannerit taakkua ateqqajaaleruaat, taava ilaasa nukkassarnerit nukkassaatillu, kivittaristillu. Taava assigiit tamakku tamarmik atorneqartarput. Qaqortumi timersortarfik nukkassaatinik atuinermik ilitsersuisunik peqanngillat, allatulli iliorsimapput. Nivinngaasiuteqartarpugut qanoq ukua atorneqarsinnaanerannik ilitsersuutsit. Taava kisianni immikkut maani timersortarfimminngaanniit ilitsersuussinik peqanngilagut nukkassarnermut qanoq atuisoqarsinnaanera. Qaqortup timersortarfiani nukkassartarfik una 18-inik ukiulinniit 80-it tungaanut ukiullit atortarpaat. Anniita sapaatip akunneranut marloriarluni pingasoriarluniluunniit nukkassartarfimmiittarpoq. Siullermik atilerakku pissangaqaanga aatsaat aallartikkama. Taava uku nukkassaatit atortut ilisimasaqarfigivinnginnakkit nalersartukuluullunga aallartinnikuuvunga. Niuk nukitsilaarnikuuvoq. Anniita aallarterlaajulluni sakkukinnerusumik aallartissimavoq. Nukkassaatit atortakkakka aallartikkama naqqaninngaanneerama imatut oqimaapallaanngitsunik. Taava maaniittarninni nukkakkiartorneq malillugu oqimaalliartorpoq, ilaatigut aamma oqimaalutaqarlutik. Anniitap timigissartarfiliarnissani qanormita pingaartitsigaa? Massakkut pingaaruteqalernikuuvoq aallutileriarakku uninngaannarteeriaramalu timip aalatinnissaa pingaartikkakku atuillattaalernikuuvunga maani. Nukkallunga malugivara taavalu ulluinnarni imatut eqiasippallaarunnaarlunga nukissaqarnerulerlungalu malugivara. Soorunami ila. Timersortarfiup pisortaata Kintip nukkassartarfik kikkunnit tamanit atorluarneqarnerarpaa. Malunnarpoq timersortarfimmi saniatigoorulluara timersortartut. Taavalu aamma illoqarfimminngaanniit timersortarfimmut atuinngikkaluartut, timersoqatigiiffimmiinngikkaluartut taakku aamma nukkassartarfimmut aamma atuilluartarput. Siunissami takorloorpara tassa ingerlatiinnassallugu timigissartarnera. Iluarnermik aamma misigisarama eqeernerullunga, ingammik ullaakkut atortarakku taava ullukkut eqiingasorujussuusarpunga timersorsimagaangama. Ja, Allan, oqarputit ila timigissartarfissinni unnuami inuusuttuararpassuit timigissariarsimasut. Qassinik ukiulliukkajuppat timigissartarfissinni atuisut? Uagut maleruaqqasugut naapertorlugit, 15 ukioqalersimagaanni kisimiissinnaapput fitnessimi sungiusaraarlutik. Taava 15 ataallugit akisussaasumik ilaqarunik qanoq sungiusaraarsinnaapput. Taava ilaasa soorlu meerartik 10-nik ukiulik, 11-nik ukiulik nassartarpaat kisianni ilagalugu. Taava tassanngaanniit aallartissinnaallutik. Aap. Oqarputit 80 tungaanut ukiullit aamma trænertartut, sungiusartartut. Ja. Qanoq pingaaruteqartigiva utoqqarnut taamatut aalasuarnissaq? Ja, uagut utoqqaasut pingaartorujussuuvoq suli aalanissarput peqqutigalugu qanoruna, timerput siffissagut nukillu aalatinnissaat utoqqalinertsinni, ingammik utoqqalinertsinni taakkua tassa qanoruna ajornartorsiutit unammillarnarnerat ilaanni. Nå, ukua cykelit spinningit, qanoq ukua angerlarsimaffimmi atorsinnaasut? Tassa una nuannequtaavoq sarfatunnginnamik kikkulluunniit tamarmik taama soorunami akisulaaraluarpoq kisianni assigiinngitsunik modellinik pisinnaapput. Una oqarnittut pausersinnaanngilaq ingerlaannaq tukkartorluni. Taamaalilluni taava instruktøri imaluunniit oqaluttua nikueqattaarluni, anngeqattaarluni. Taavalu oqimaallisillugu, oqilisillugu cykelilaartaqarluni. Taamannak uummatitsisunera kiagutsillugu. Taava nipilersuutinik pikkunartunik kalattuunik. Nej. Timimut nukiisut atortarpat? Tassani nissut atorneqarnerupput. Nalunngisatsitigut nukissuit anginerpaat nissugut, nullugut. Taakkua ilummut atorluarutsigit taava sunniutaa timini tamarmi sunniutissagami tassani kiagunnarnerulluni. Malugisinnaavara aamma atisat apeqqutaasorujussuupput. Massakkut kåbeqarama uanga skukkalu aamma kåbepajaajuvoq, peqqusaallutik. Suu. Qeratanarpoq. Qanoq ittoq atisataa atortariaqarpa? Kiagukkuminartut tassani siunnersuut. Shortsit taava, so. Immikkut aamma skooqartarput, spinning skuut taasartagaat, sooq spinning skuut, pikkunarnerulertarpoq soorlu akkiguttaramik, akkigunnermini taava aamma nissut tunuatungaa ilaalerlutik taamaallaat saatungaaniunngitsoq. So, misilitassaavoq pikkunartorujussuuvoq. Aamma fitnessimukarsinnaasoq misilillugu. Yes. Tassa uanga pikkusuppallaalinnginninni, aamma kiaguppallaalinnginninni aallakaatitsinerput naanialissavarput. Qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi tamassi. Pulaartukkat siulliit tassaapput Peter Davidsen aamma nulia Laila Vivian Petersen, ulluinnarni immaqa Laila. Aap, tamassa tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa ilissi marluullusi bilinermik nuannarisaqarluartuuvusi. Ja. Erngannut uterfigissavassi. Tassami aamma BMX-erutinik cykelertartut aallakaatitatta ingerlanerani pulaartoriumaarpagut. Aallakaatitsivitsinnilu aamma spinningerutinik cykelertitsiumaarluta. KNI-llu dunkinik katersisitsilluni unammisitsinera pillugu aamma paasiniaajumaarpugut. Siullermik Peter, illit ukiup maanna imaalinerani suut piliarisarpigit? Tassa maannakkut uukkasuai qulakkeereerput, taava saarulliit issimut panertitat, taava kissannerulaarmat aamma saarulliit paqqaat, taavalu arnarluisuai, niisanikkui, taava soorunami aamma puisillu allallu tamakku pisarisarpagut. Kisianni puisit qerititsivimmi tippallaarneq ajoratsigit nutaajutillu mamarnerusarami. Laila Vivian, illit ukiup qanoq ilinerani pilinissamut pikilertarpit? Tassa panipput arnarutsi mikineraninngaanniit suli pisussinnaanngitsoq imaattortarparput. Nammattakkumut ikeriarlugu tassa aallartarnikuuvugut, taava tassa inunngunngikkallarmat ukioq tassami naapajaavisallugu angalaqatigiittarnikuuvoq. Kisianni panipput inunngoreernerata kingorna illersorsinnaaneq ajorami angallatikka ajutuussagaluarutta imaat mikisunnguusorlu qiiatikkusunnginnakku. Aap. Taava kisianni tassa perorput massakkut ukioq manna allaalaarpoq. Nalinginnaasumik aprili, maj, naa, marsikkut, aprilikkut aallartittut pililluta aallartittarpugut. Taarigaatut arnarluit suai, saarulliit, paqqaat, panertut, tullinnguupput, eqaluit, tarajortigassanngorlugit pujuukkat, paarnat, kuannit, naasut, tupaarnat, inalukkat, orsut, toqqortiterlugit, tuttupanertut, kapisillit, niisat, nikkuliorluta, taateraat, appat. Tassa ukiup qanoq, piniagassaritit taava malittuartarpagut. Oqaluuserisugut tassa erniinnaq itisilerluarumaarpugut. Maannali aallakaatitsivitsinni tassa cykelertitsilaassaagut. Ullumi ulloq tassaavoq FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu cykelernermut ullorititaa. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarput Inuuteq Josefsen, tassa illit GUX-imi timersorneq sammisaralugu ilinniarnertuunngorniarputit. Maannalu aallakaatitsinitsinni uanga spinningerluni cykelerumik cykelertussaallutit. Atagu aallartinariannguarit, tassa aallakaatitsinerput maanna aallarteqqammisoq naanissaata tungaanut cykelerujoortussaavutit ukuninnga, taava pissanganarpoq aallakaatitaq naappat qanoq, qassit kilometerersanersutit taavalu qanoq sivisutigisumik cykelilernersutit. Atagu aallartinariannguarit. Taava tassa uani skærmeeqqami takusinnaavarput. Qanoq kilometerit amerlatigisut imaattorneq una aaqqilaarussutigu. Aana aallarpoq. Yes. Inuuteq tassa illit GUX-imi imaattoq timersorneq sammisaralugu ilinniarnertuunngorniaravit. Illit atuarninnut atatillugu qanoq timersortigisarpit? Atuarfimminngaanniit trænertarpugut. Aamma uani træningertarpugut marlunngornermilu tallimanngornermilu. Taava qaqugukkulluunniit fitnesseriarsinnaasarpunga. Arpassinnaasarlunga taava inuit kamsertarpunga ataasinngornerlu pingasunngornerlu. Taava timersortorujussuuvutit. Imaattummi spinningerluni cykelerneq qanoq taanna imaattortigisarpiuk? atortigisarpiuk? Atorpallaarneq ajorpara arpanneerisarlunga. Arpanneerisarama. Pissanganarluinnarpoq aallakaatitaq naappat qanoq kilometer, qanoq amerlatigisut kilometerit angussanerlutit. Aallakaatitsilluta ingerlanerani tassa uterfigilaaqattaarumaarparput inuuteq uani cykelerujortussaavoq. Atagu maannamut halvandet minutsit cykelereerputit, aallakaatitaq naajartuaalerpat paasilluarumaarparput qanoq takitigisumut cykelerniarnersusi. Nunatta pissarititai maanna mamarilluinnakkagut aamma eqqartortussanngorpagut. Ilissi pilinermik nuannarisaqarluartuugassi tassa aatsaat oqaluttuarivassi piliarisartagarpassuasi ukioq kaajallallugu, assigiinngitsorpassuusut. Ilissi pilineq qanoq paasisarpisiuk, ilissinnut pilineq qanoq pingaaruteqartigiva, Peter? Assigiinngitsunik paasineqarsinnaavoq, ilitsoqqussaq aamma. Ilitsoqqussaagamik pilineq taavalu aamma immaqa nunatta pissarititaanik atorluarusunnermi anersaaqarneq aamma taanna isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq. Ila suna tamaat tikeraartiinnarsinnaannginnatsigu imminut pilersornissaq, ilaqutariittut pingaartittorujussuuarput. Aamma ilaqutariittut taanna ataatsimoorfigigatsigu. Taava illoqarfissuarmi maani Nuummi ulapaarfioqisumi qasuerserfittut atortarparput, naak pililluni sulinartorujussuuvoq aamma. Kisianni qasunartutut isigineq ajorparput taamatut pilineq, anersaartorfittut ulapaalaarluta pisarpugut, qasuerserfittut naak suligaluarluta. Illit Laila, taanna pilineq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassunga killikkaangatta imaattoq. Oqartarpugut pingaarnertut inissisimasarput uagut pingasuulluta ilaqutariittut katerinnissarput. Pissutigalugu soorlu oqaatigeriigaattut ulluinnarni maani tamatta ulapaarfiusumi suliffeqarpugut. Taamaattumik ilaqutariiulluta illoqarfissuaq qimallugu aneersaariartulaarnissarput imaannarsuanik pingaartittartorujussuarput pinngortitamilu. Aamma pinngortitarsuarput kusanarnermik, pinnernermik, aamma inuttut qamuuna eqqissinermik pisaratta. Malugalugu taakkuulluta. Malugalugu massakkut inuulluta. Ja. Taanna nammineq piliarisimasani taanna nerisaqarneq. Taamani nerisaqartilluni sunaana misigissusi piusartoq? Nammineq timersorneq aamma pingaartipparput. Timersortuunikuuvugut siornatigut uagut. Kisianni qanoq ukioqqortuseriaratta aamma imatut ulapeqalutalu imatorsuaq piffissaarunikuuvugut, kisianni tassunga saatillugu angalanitsinni nukiit atorlugit. Ajunngitsumik timersorluta. Taava piniagassat assigiinngitsut piliassat nammitsinni eqqiluisaartumik, torersumik suliaralugit eqqissisimanartarpoq aamma. Peter, assinik maanna takutitsilaassaagut, imaat nassuialaariaruk ukua soorlu tulleriissaallusi nuisaqattaalerput, oqaluttuarilaarsinnaavigit? Aap, tassa kapisilinniartarpugut, kapisilinniaraangatta sissami tattaajartarpakka. Taanna oqaatigissavara, immamut ikillugit sukkanerusumik tattaajarneqarsinnaammat taamaalilluni. Taava tarajortinngikkutsigit pujoortarpagut ila igaassatut toqqortortarlugit assigiinngitsunik aggorlugit. Ja. Taava ileqqorisarpara aamma qeritissagaangakkit immap tarajuanik puussiaq immilaariarlugu silaannaarlugu. Immap tarajua asiunaveersaatitut atorlugu. Qerititsivimmi sivisunerusumik allanngujaannerusarmata. Tassa ukiut tamaavisa isaasalerlugu piliagut pitsanngortinneruniarlugit misileraasarpugut ila. Ja. Suli kusanarnerusinnaapput, immaqa suli torrallannerusinnaavugut. Taanna aamma unammillernartuuvoq nuannerlunilu. Ja. Tassa assini aamma takuagut soorlu niisat, aarluarsuit, ja, taava tuttut. Tassa ukiut ingerlaneranni taakkua suliarisarnissaat aamma immikkut aamma pingaaruteqartarsimassaaq. Suu, tassa taakku ukiassalernerani aamma upernaakkut maannakkut aamma niisat mattai orsuerlugit qerititsivimmi ilisarpagut taava neqaa nikkuliarisarparput aamma igaallugu atortarparput niisat neqaa Thailandimiutut wokikkut siallugu nalissaqanngilaq. Misilittariaqaraluarpaa kalaallit amerlanerusut taanna. Ja. Uterfigeqqissagassi tassa maanna naativilerituumik takusaqalaassagut. Tassa Qaqortumi innuttaasut ilaat silatinnguaminni ukiut pingasut matuma siorna naativeeranngorartaarsimasut suleqatitta Sika Frederiksenip paasisassarsiorfigai. Alanngunnguami uani illumi najugallit naativeerannguat una angiisassaanngikkaluartoq nuannaarutaavoq. Assakkatsigu ujaqqallit piiarlugit ajoraluanngilaq, annikitsunnguuvoq. Eigil Kielsen Davidsenikkut suumita naativimminnit naatittarpaat. Tassa kartoffelit uaniipput. Taava jordbærikani uani misiliisarpugut assigiinngitsunik. Siullermik salaatit misilikkaluarpugut iluamik naanngitsoorpoq massakkut ruuat tassani naatippagut. Taava rabarbarit aajuku naalereersimapput aasiit. Naatitsisagaannilu seqineq pingaaruteqarpoq. Taava ullaakkut ugguuna nuiguni seqineq. Taava maannakkut tarrilerpaa maanna. Qassit tallimanngulerpoq maannakkut. Qanoq. Manna. Oqortupilussuugami ajunngilaq. Kiattaqaaq manna. Kartoffeliutsisit nereqqaalerassi qanoq misigisimanarpa? Tassa ila qarikkatsigit, errortulaaratsigit nammineq qalipaajarput. Taava igamut ikigamik tassa mamartorujussuupput. Imatut qalipaajartariaqanngillalluunniit. Uani misiliivunga naggorissaatinik atuilaarlunga kisianni kartoffelit ukua naggorissaaserneq ajorpakka. Naasimapput. Eigilikkut ukiut pingasut matuma siorna naativiliorput. Illuutillillu allat kaammattorumavai naativiliorqullugit. Ajornanngitsuararsuuvoq. Taamaallaat nunataa taanna naggorissarnissaa aallaqqaataa kisimi immaqa pisariulaarsinnaavoq kisianni. Tassa isiginnaallattaarlugit soorlu pinngoriartorneri, aallaqqaataaniit suliarineri, naggataatigullu nerineri. Tassa oqaluttuassartaa, taava taakkua tassa nuannersuaq. Naatitassallu imerterluartarnissaat aamma pingaaruteqartarpoq. Qanoq akilikitsigisumik imerterisarpit massakkut? Tassa apeqqutaasarpoq siallersimanersoq siallinngikkaangat imertillattaasarpakka. Naatiat Qaqortormiusoorlugit kartoffelit siorna qassit kiilumita naativimmi uani pissarsiaraat? 30, 40 kilo missaani. Ja, siorna mikinermi aamma. Kisianni aliikkutaapput imatut immitsinnut pilersortussanngorluta naatitsinngilagut asuli aliikkutariinnarlugu naatitsivugut. Tassa ilanngutassiami takuarput Aakkili oqartoq 30, 40 kilo missaani kartoffelit, Qaqortormiutoorlugit kartoffelit ineritsitsisimasut. Peter, ilissi ukiup ingerlaneranni soorlu siorna immaqa piliarisimasasi kiilunngorlugit immaqa qassit kiilupajaarsinnaappat? Assut. Qassit tonsiussagaluarnerpoq. Immaqa arfineq-marlunnik qerititsiveqarpugut. Kakkaak. Inuit pingasulta. Aap. Tonserpaaluupput. Ja, taakku maanna assinik takusaqaqqilaassagut tassa pisassat qanoq suliarisarneri aakkua soorlu ukua aamma niisap panertui. Niisanikkui. Aap, niisanikkui. Taava ukua saarulliit issimut panertut. Aamma ukua tullinnguuttut. Eqalupujuugaq. Ja. Tassa taakku suliarujussuusarput, ila siullermik qassuseriarluni taava tisallugit, salillugit, tarajorlugit, tarajuujarlugit, siluarserlugit, pujoorlugit. Ja. Taava ukua tuttut panertut aamma. suliassarujussuunnguatsiartoq. Taavalu una asseq, uani takusinnaavara silaannaqqissaarlugit aamma poorsimasut. Ja. Taamannak piliat aamma tassa peqqissaarlugit aamma paarilluarnissaat eqqarsaatigalugu, Laila Vivian, qanoq pingaarutaartigiva taamannak silaannaarlugit qeritinnissaat? Pingaaruteqarpoq tassa taamaalilluta sivisunerusumik aamma allanngutsaaliukkamik imaattorsinnaagatsigit, pigisinnaagatsigit. Ja. Suu. Taava maanna aamma assineq takusaqalaassaagut. Taava tamatuma una qanoq igasarnerisi? Una qanormaa, kanajoq? Aap. Aap. Oqaluttuarisinnaavara. Ja, tassa tulleriiaatsoq. Taava aana niisa, ja, vokkikkoorlugu. Ja. Taava assi takulaareeriarutsigu. Taava massakkut una tullinnguuttoq. Malunnarpoq kusanasaarlugit aamma pisartusi. Taanna soorlu kusanasaarlaarlugit pinissaq. Iganeq, tassa marluulluta aamma iganeq nuannarigatsigu. Aamma minnerunngitsumik ikinngutitsinnut ilaqutatsinnillu aamma nerisitsineq. Tassa taamatut pilikutsooriarluta soorlu oqarpugut marsiminngaanniit oktober novemberip tungaanut angalasarpugut. Taava ilaquttagut piffissap tamatuma nalaani angallateqanngitsut imatut takorpiarneq ajorpagut. Taava taamaalilluta tikikkaangatta angalavallaarunnaaraangatta sassaalliisinnaasarpugut aamma nalliuttorsiortoqartillugu soorlu panipput siornaak apersortippoq naammattunik imaattorpugut. Taava ilaquttagut aamma sineriammiittut Danmarkimiittullu aamma nassissinnaasarpagut anaanagigaluagullu uummagallarmata aamma naammattunik nassittarnikuullutigit. Aap. Taanna aatsaat takusarput kanajoq allamiutuulaartoq. Aap. Qaqutigoortorujussuugunarpoq. Suu, tassa kanajoq saaneqartorujussuartut takorloortaratsigu ila. Kisianni tassa tisallugu, soorlu pujugassatut tisallugu tunuaninngaanniit. Nerpia saaneqartinngingajavillugit peeriarlugu, aggoriarlugu taava vokkikkusiallugu, aserornani manngertiusalluni pisarami. Taava Tommiummitut sanaannarlugu. Suppaliaralugu Thailandimiut nalissaqanngilaq. Misileraalaartarpugut aamma tamakkuninnga piffissaqaleraangatta. Nutaamik maanna uani savinnguatsinni pulaartoqalerpugut, tassaapput Kasper Jakobsen aamma Palle Rosing, tassa ilissi BMX-erutinik cykelertartuugusi. Siullermik illit Kasper, BMX-ernerup cykelernerullu suna assigiinngissutigiva, tassa nalinginnaasumik cykelerneq? BMX mikinerupput, syvtommeriupput, trickiliorutaapput pinnguarsutit. Tassa tuanni assigiissutiginngilara. Palle, illit qanoq nassuiarsinnaaviuk taanna assigiinngissutaa BMX-erneq taavalu nalinginnaasumik cykelerneq? Mikinerummata aqukkuminarnerullutik soorlu. Arlaannik trickiliorniaraanni oqinnerulluni angisuuninngaanniit. Ja. Suu. Tassa videoni aamma, videoni nassiussinikuuvutit. Taakkualu takulaassagukku massakkut aamma paasillualaarniassagatsigu, BMX-erutit suunukua. Tassa aana takusinnaavarput Palle illit ilaa? Aap. Taamanna cykelerneq qanoq ilinniagassaatigiva? Uanga ukiut qulit cykelertarama. Ukiup ingerlanerani ilikkariartuaaginnavippugut. Ingerlaannaq ilikkagassaanga. Ukiut qassit cykeleqqaariarlugu. Cykelinik atanerulertarpoq. Soorlu pissinneq, tingallanneq, balanceqarfigineruleraanni. Suut tamaat ajornannginnerulertarpoq. Ja. Taamatut. Kasper, illit BMX-erluni cykelerneq qanga soqutigisarilerpiuk? 2009-ugunarpoq. 2009 kammalaatikka pisaarrammat. Taava asuli nuannariinnarlugu pisaarama. Taava asuli cykelerujoorniaannarluta. Taava trickiliortaleriasaaratta. Nuuskakkatseriasaarluta qanoq pineq. Ja. Taava. Taanna trickiliortarneq isiginnaartut nassuiaatigilaassavagut, taanna trickiliortarneq qanoruna nassuiaatigineqarsinnaasoq? Trickiliortarneq. Ja. Soorlu Suna? Ila ima cykelinut assigiinngitsunik takutitsissagaanni. Soorlu kaavikkaanni 260, 260, 260 taasarpaat 360 grader. Barspinnertarput, aqu kaavisikkaanni, tailwhippertarpoq. Timitaat kaavisikkaanni. Taavalu grindersinnaasarput piksit atorlugit. Assakaasat sinaaniit, assakaasat tamarmik sinaaniittoqartarput anillangasut. Taakkua atorlugit grindersinnaasarpugut assigiinngitsunik trickiliorluta. Ja. Paalu, illit BMX-erneqanga soqutigisarilerpiuk? 2020 BMX-ertaleqqaarpunga. Mikisuaraq qulinik ukioqarlunga. Taava Kasperikkukujuit takusarakkit trickiliortarneq. Taava ilikkarusulerlugit ilaarniakujuttalerpakka. Qanormi taamani BMX-ertarneq inuuninnut illit qanoq ilaatigiva, qanoq BMX-ertigisarpit? Taamanikkut soqutigigullu tamaviisa cykelertarpunga. Nuannaraluarlugu, allaat Danmarkimi efterskoleriarlunga BMX linjefageralugu ingerlakkusussuarlugu. Kasper, illimmi taamani arlaatigut torrallaaruloorsimatillutit, sunaana taanna misigissuseq, BMX-ini torrattumik arlaannik iliuuseqarsimaguit, suna misigisarpiuk? Soorlu qanoq? Soorlu arlaatigut torrallaarulooraangavit. Aa, yes, taanna nuannaajallannerujussuaq immaqa. Soorlu misileqattaarnikuugaanni. Soorlu misileqattaarlunga immaqa ilaanni immaqa 100-riaq misilissinnaasarparput iluatsinnagu. Imaluunniit ullorpassuit iluatsinniaataralugu, taava kiisami iluatsikkaanni nuannaarnartarpoq tassami. Soorlu. Ukua cykelit tassa BMX-erutit eqqartulaartussanngorpugut. Paalu, ukua tassa illit cykelitit. Kasper. Ala, Kasperip cykeli. Kasper, illit immaqa cykelit taakku eqqaanukalaariaruit ima oqaluttuarilaassagukkit taanna isikkumikkut cykelinut nalinginnaasumik soorlu ataatap anaanata cykelinut sanilliullugu qanoq allaanerutigippat? Tassa allaanerussuupput, mikinerussuupput. Kisianni aquutaa anginerusarpoq tassami naammaginiassagamik. Aquutit aamma assigiinngitsuusarput tassami angissusai pisiarineqarsinnaasarput tassami. Angissusaat assigiinngitsut. Taavalu aamma unartaa pukkinnerusinnaasarpoq, portunerusinnaasarpoq. Soorlu ilai illoqarfimmiinnaq cykelertarput, ilai parkertarput. Dirt, vert, tassa taavalu taakkusuut. Soorlu dirtini, soorlu sunaana, jord. Jordhop. Ja. Soorlu orpippassuarnik tingallattaarutit. Nå. Taakkuinnarnik aamma cykelertoqartarpoq, ilai illoqarfimmiinnaq. Soorlu cykelersutissaat qanoq oqartarput. Det, der ikke er beregnet til en BMX. Soorlu. Taanna nammineq kreativiuinnarluni. Taava parkerartarpoq skateparkimut, aamma flatlandeqartarpoq. Flatland imaattuupput napaatigalutik kaaveqattaarujoortartut. Nunaannarmi. BMX-inik. Nunaannarmiillutik. Nunaannarmi. Flatlimi, flatsimi. Taava vertertartut, soorlu ramperujussuaq imaattoq. Soorlu tingallattaqattaarlutik, kaaveqattaarlutik, trickelioqattaarlutik tukkunik. Taama trickelioqikkuni uteqattaarujoorlutik taamatut. Okay. Paalu. Paalu, ukua sannaatigut soorlu qanoq tulluarsagaappat BMX-erutaanissaanut? BMX-erutaanissaanut. Soorlu pinnguassutigineqarsinnaaniassammata soorlu qanoq sanneqaataatigut qanoq allaanerutigipput? Oqitsuarsuupput. Taava aquutaa qanorsuarlugu kaavissinnaavoq. Aha. Assakaasuimi? Assakaasuimi. Qanoq allaanerutigippat? Mikinerupput. Taavalu immaqa pullaqarnerulaartarpoq allaninngaanniit. Tulluarnerusinnaaniassammat. Ja. Mattunerullutillu aamma assakaasuit. Ja. Aqqarsiniaraanni ila mattunerusariaqarpoq. Ja. Allaninngaanniit tassami. Cykel normalininngaanniit mattunerupput. Taamaattunik cykeleqarniaraanni qanoq taarserneq qulaatigisussaappat? Taarsertuaannangajapput ajoqutinittuaannarpoq. Imaappoq pingasoriaq timitagit sigginnikuuara. Ukioq ataasiunngilarluunniit cykelerama. Ugguuna siggippoq. Taava pitsaanerusarmat tassa cykeleruloortaraanni ukiup affaa tamaasa timitag taarsernissaa atortui apeqqutaasarpoq qanoq ilai sequmiannginnerusarami. Utaqqiinnartarpaa ilai sequminnissaanni immaqa. Qanoq taava piffissaq soorlu, ukua illit soorlu pigisatit qangassi qanoq sivisutigisumik pigivigit? Ukioq ataasiisassaq kisianni aamma ukua ukiut pingasut kingulliit taamarsuaq cykelertiginnginnama. Danmarkimi najugaqarnikuugama. Taamaammat nuukkamalu taamatorsuaq cykelertiginnginnama. Ima periarfissaq annikinnermik maani uanga isumanni. Taamaammat tassami. Danmarkimiilluni nuannernerusarpoq cykelerluni. Amerlanerugami aamma. Taava, yes, tassa. Soorlu angalassatillutit taamannak cykelitit nassartarpigit? Aap, ilaannikkut tassa. Ilaannikkut angalagaangama nassartarpakka. BMX-taskeqartarpoq. Taava ilai assakaasut siorna peeriarlugu, forgaffel peeriarlugu, aqu peeriarlugu. Taskimi naammalertarpoq. Okay. Taava tassa angallakkuminartorujussuanngorsinnaasarput? Tassa atisanik nassalaaraanni overvægtiasuararsuusarpoq. Ja, tassa. Ja. Taava. Taava naggataatungaatsigut imanna BMX-er tassagaanni allat soorlu atortukujuit assigiinngitsut aamma immaqa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu soorlu suut pisariaqarpat? Uagut soqarnerput. Kisimi ilaannik parkissaangat. Soorlu efterskolemiilluta ataaseq ajutoormat niaqukkileruloorluni. Taava tassanngaanniit hjelmi atuutilerpoq. Taava tamaavik cykeleraangat hjelmeqaqqusaasarluta. Okay. Tassani hjelmeqarnerusarpugut kisianni cykelinnassaangat inuk oqaraluarpoq hjelmeqartussasoq. Kisianni uagut nuannisarniutiinnarlugu aniinnapajuttaratta piareersarnata tassami. Aa, okay. Tassa imaappoq timersuut ulorianalaartuuvoq. Tassa ulorianarpoq. BMX-ertassagaanni qanorluunniit ajutoortussaapput. Aa. Kilertussaapput. Ja. Qanorluunniit. Ilissimi una massakkut inuuteqqaani cykelerpoq, ilissi taanna qanoq misilittartiginikuuisiuk? Uanga misilinnikuunngisaannarpara. Kisimi CrossFitimi taakkua imaaliortakkit. Ja. Una allaaneruvoq. Ja. Atagu inuuteq, sumummi takillippa. Maannamut 15,4 miles, maannamullu 47 minutsi. Taava 24,7, 24, 25 kilometeringajavissuaq maannamut tassa ingerlasimalerpat. Maannamut qanoq ippa? Assigiinnarpara massakkut taama qasitigivallaannginnama uku asoorneq immannguaq qasililaaginnarpat. Taama. Aap. Tassa suli kiageqaanga. Aap. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinni tigulaakkagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, marlunngorpallu nutaanik sammisassaateqarluta aallakaatitsilerutta isiginnaaqqinniarisi, unnummullu qujanaq.